Pelajaran 50, Minggu ke-50, bulan ke-12. Pada pelajaran ini, Anda akan mempelajari mengenai suffix atau akhiran dalam bahasa Inggris. Sekarang, simaklah percakapan berikut ini. Percakapan ke kampus. How do you get to your campus? By bus? Every day? No, sometimes I ride on a motorcycle. What time do you catch the bus? At 7 o'clock. How long does it take to go? About an hour. Are you always on time? No, not always. Akhiran. Able, membentuk kata sifat. Artinya, yang dapat, yang mungkin dapat. Contoh. Acceptable, attainable, changeable, comprehensible, credible, dependable, divisible, drinkable, eatable, edible, eligible, payable, perishable, readable, washable. Ably, membentuk kata keterangan dari kata sifat yang berakhiran able. Contoh. Peaceably, suitably. Age, membentuk kata benda, artinya biaya, sistem, keadaan. Contoh. Cartage, coinage, bondage. Ill, membentuk kata keterangan, artinya mengenai, menurut. Contoh. Agricultural, ancestral, baptismal, betrayal, bridal, commercial, disposal, emotional, traditional. Membentuk kata benda. Contoh. African, American. Ans, membentuk kata benda. Contoh. Avoidance, conveyance, dependence, hindrance, intelligence, prudence. Membentuk satu kata benda dari kata kerja. Contoh. Assistant, consultant, inhabitant, president. 2. Kata sifat dari kata kerja. Contoh. Triumphant, persistent. Airy, ori, membentuk satu kata sifat. Contoh. Advisory. 2. Kata benda menunjukkan pelaku dan bendanya. Contoh. Boundary. Membentuk kata sifat. Contoh. Circular, globular, spectacular. Archie, membentuk kata benda menunjukkan raja, pemerintah. Contoh. Monarchy. 8. Membentuk kata kerja. Contoh. Captivate, facilitate, luxuriate, motivate. Dumb, membentuk kata benda menunjukkan keadaan, pangkat, dan kedudukan. Contoh. Freedom, kingdom. Ed, membentuk kata bentuk past dan past participle. Contoh. Played, used. 1. Membentuk kata kerja, artinya membuat. Dari kata sifat, contoh. Blacken, brighten, coarsen, darken, deepen, fasten, harden, moisten, redden, sharpen,
shorten, straighten, tighten, whiten, widen. Dari kata benda, contoh. Heighten, lengthen, strengthen. 2. Membentuk kata sifat, menunjukkan bahan, persamaan. Contoh. Golden, silken, wooden, woolen. Or. Membentuk kata benda, menunjukkan pelaku atau orang, dan benda. Contoh. Actor, admirer, beginner, builder, consumer, corrupter, creator, dancer, driver, fisher, flatterer, hairdresser, invader, leader, lecturer, observer, reader, singer, teacher, treasurer, visitor, weeper, worker, writer. Membentuk kata tingkat lebih. Contoh. Smaller, shorter. Airy. Membentuk kata benda. Contoh. Bravery, delivery, discovery, embroidery, mockery, robbery. Is. Membentuk kata sifat atau kata benda. Contoh. Chinese, Japanese, Javanese, Portuguese. Us. Membentuk kata benda, menunjukkan jenis kelamin perempuan atau betina. Contoh. Hostess, lioness, poetess, tigress. Us. Membentuk kata sifat tingkat paling. Contoh. Smallest, shortest. Full. Membentuk kata sifat. Contoh. Careful, cheerful, dreadful, faithful, fearful, forgetful, graceful, hateful, helpful, hopeful, merciful, neglectful, painful, resourceful, revengeful, useful, woeful. Hood. Membentuk kata benda yang menunjukkan masa, golongan. Contoh. Boyhood, brotherhood. In. Membentuk kata benda dan kata sifat. Contoh. Christian, electrician, musician. Al. Membentuk kata sifat yang berarti bersifat, mengandung. Contoh. Alcoholic, comical, democratic, economical, energetic, enthusiastic, political, scientific. Ify. Membentuk kata kerja berarti membuat atau menjadikan. Contoh. Beautify, certify, classify, dignify, electrify. Fortify, glorify, gratify, horrify, mystify, personify, pacify, simplify, solidify, terrify. Ing. Membentuk kata kerja dengan akhiran ing. Contoh. Going, coming. B. Kata sifat. Contoh. Amusing, interesting. C. Kata benda. Contoh. Swimming, writing. Ish. Membentuk kata sifat berarti seperti, sesuai. Contoh. Boyish, childish, feverish, girlish. B. Agak ke an. Contoh. Blackish, greenish, yellowish. Ism. Membentuk kata benda abstrak. Dari kata kerja berakhiran eyes. Contoh. Baptism, criticism. B. Paham atau ajaran.
Contoh. Communism, nationalism. Ist. Membentuk kata benda menunjukkan orang, pelaku, atau keahlian. Contoh. Pianist, dentist. It is. Membentuk kata benda menunjukkan nama-nama penyakit. Contoh. Appendicitis, bronchitis. If. Membentuk kata sifat dari kata kerja. Contoh. Competitive, protective. Eyes. Membentuk kata kerja yang berarti membuat atau menjadikan. Contoh. Agonize, centralize, commercialize, crystallize, economize, fraternize, harmonize, italicize, legalize, materialize, modernize, naturalize, realize, sympathize, terrorize, vaporize, victimize. Less. Membentuk kata sifat menunjukkan arti tanpa tidak. Contoh. Careless, ceaseless, cheerless, childless, endless, fatherless, fearless, hopeless, jobless, painless, pointless, starless, tireless, useless. Logi. Membentuk kata benda menunjukkan ilmu pengetahuan. Contoh. Biology, ichthyology, theology. Li. Membentuk a. Kata keterangan dari kata sifat. Contoh. Gloomily, quickly, recently. B. Kata keterangan dari kata benda yang berarti seperti, tentang, sesuai untuk. Contoh. Brotherly, deathly, fatherly, friendly, ghostly, heavenly, kingly, motherly, worldly. C. Kata sifat dan kata keterangan dari kata benda. Contoh. Daily, hourly, monthly, weekly, yearly. Membentuk kata benda. Contoh. Achievement, amusement, commencement, concealment, confinement, enjoyment, establishment, fulfillment, government, nourishment. Must. Membentuk kata sifat tingkat paling. Contoh. Inmost, topmost. Ness. Membentuk kata benda abstrak. Contoh. Goodness, heaviness, sadness, shortness, sweetness, swiftness, vagueness. Os. Membentuk kata sifat. Contoh. Adventurous, ambitious, ceremonious, circuitous, dangerous, disastrous, famous, furious, glorious, humorous, industrious, luxurious, marvelous, monstrous, nervous, odorous, perilous, rebellious, religious, traitorous, vigorous, vicious, zealous. Ship. Membentuk kata benda abstrak. Contoh. Friendship, membership, ownership, relationship. Shen. Membentuk kata benda. Contoh. Action, adaptation, addition, admission, appreciation, continuation, creation, decoration, delegation, deportation, erection, estimation, exhibition, formation, fortification, humiliation, inclination,
institution, intimidation, justification, legislation, liberation, motivation, notification, obligation, opposition, permission, purification, qualification, remission, restoration, secession, succession, temptation, transportation, violation. Jude, membentuk kata benda. Contoh. Altitude, gratitude. Jur, membentuk kata benda. Contoh. Mixture, procedure. T, membentuk kata benda abstrak. Contoh. Captivity, gravity, hostility, loyalty, oddity, penalty, security, stability, suitability, universality, visibility. Wise, membentuk kata keterangan. Contoh. Clockwise, coastwise, lengthwise. I, membentuk kata sifat dari kata benda. Contoh. Dewy, inky, windy, wormy.